Welcome to Epal channel. eBay listing ya remove වෙච්ච එකක්, eBay management payments නිසා remove වෙච්ච එකක්. Right? එතකොට eBay management payments නිසා remove වෙන items දැන් දිගින් දිගටම එයි. කියන්නේ වීරය වලට අමතර දේවල් මොකද management payments වල තියෙන ඕන rules and regulations අපි follow කරන්න ඕන නිසා ඒ සම්බන්ධව කරන පළවෙනි video එක මේක වෙපු සහෝදරයට බොහොම ස්තුතියි. Awareness is the key. Awareness එක තමයි build up කරන්නේ ඒ නිසා තමයි මේව ලැබෙන්නේ. අපි බෙදාගන්නේ මේ වගේ දේවල් තියෙනවා නම් ephelponline@gmail.com කියන email address එකට එවන්න. Subject එක wiro removed යටතේ. එතකොට මට හොයාගන්න ලේසියි. එතකොට බෙදාගන්න ලේසියි. Once again thank you for sending this. Thank you for sharing. Some of your eBay listing have been removed. First time Nisa, we have removed your listings because they don't meet requirements for listing support by eBay when eBay management manages payments. eBay manage karna kota payments make a meva avashyakana requirements meet vela nahi. These listing have been removed and we credited samanya vidiyata me edit karana listing ekak thiyenawa kelim ekak loku vistara naha me samanya kelimma kiyenawa etakota manage payments waling support karanne nathi nisa kelimma ayin karana kiyala ara wiro wage loku loku dewal kiyanne etakota prohibited items kiyala list ekak prohibited items meke thiyenawa monada kiyala thiyata giilla balanna ithin metana nathi ewat gudak apita labei man me gena video ekak idirita karanna එතකොට මේක ඇත්තට Bitcoin එකක තියෙන gold silver හැම පාටෙම තියෙන එකක මේ listing එක තමයි එක remove කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් මේ වගේ එකක් කවුරු list කරන්න යනවනම් හරි list කරලා තියෙනවනම් හරි manage payments පාවිච්චි කරන කෙනෙක් නම් immediately අයින් කරගන්න නැත්නම් අයින් වෙන නිසා. Right? එතකොට අපි දන්නේ managements එක කොච්චර දුරකට අපිට මේවත් එක්ක යන්න පුළුවන් වේද කියලා බලමු. ගොඩක් වෙලාවට warnings දෙයි ඊට පස්සේ වීරොත් දෙයි. වීරෝ බලයි එක දිගට යයි. ඉතින් එක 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 series එකක් විදිහට ඌව දාන්න යන්න එපා. බොහොම පරීක්ෂාකාරීව වැඩ කරගෙන යන්න. Right? List කර list එකට දාගන්න මේක try කරන්න යන්න එපා. List කරන්න යන්න එපා. Right? එහෙනම් good luck. Think wisely, don't work hard, work smart, happy selling. Please subscribe my channel, up to channel ePal Hub. You can subscribe to Yakshaka channel, Yakshaka group. Now the very best, bring more to Sri Lanka. Happy selling.